Komið sæl og blessuð og velkomin í þáttinn Stormaðum Hafnarfjörð hér á INN. Að þessu sinni ætlum við að beina sjónum okkar svolítið atvinnulífinu og lífeyrissjóðakerfinu að þessu sinni og síðan ætlum við að skyggnast aðeins á bakvið tjöldin hjá slökkviliðinu og fá að fræðast þar svolítið hvað þeir geta gert þegar að neyðin stærst. En við byrjum á því að ræða við Helga í Góu eins og við köllum hann hér í Hafnarfirði. Athafnamanninn Helga Vilhjálmsson, eldri borgara, hann hefur fastmótaða skoðanir á lífeyrissjóðakerfinu og við byrjum á því að ræða það við hann í kvöld. En hann, þar eða í viðtalinu kemur fram að það skiptir hreinlega máli í hvaða lífeyrissjóði menn eru. Helgi Vilhjálmsson, athafnamaður í Hafnarfirði, hefur rekið fyrirtæki í bænum í rúm 30 ár. Hann kunnur fyrir afdráttarlausar skoðanir sínar á málefnum lífeyrissjóðanna sem hann hefur viðrað í áratug og telur að sjóðirnir eigi að hækka lífeyri til félagsmanna og fjárfesti húsnæði fyrir eldri borgara í stað þess að safna í sjóði. Við tókum hús á Helga á dögunum og ræddum við hann þessi mál. Helgi, ef við byrjum bara á byrjuninni 1969 þegar ASI og VFSI sem þá var og hétt stofnuðu eða náðu samkomulagi íslensku lífeyrissjóðana, þá var hugsunin sú að menn ættu til 11 áranna og þar til yfir liki. Þetta hefur verið í upphafi hugsjón sem að mönnum ætla líka. Jú, mjög ánægður að það skulu hafa verið menn til þá sem datt í hug að við myndum hætta að vinna einhvern tímann. Og það var nú gott að eiga einhverja bankabók og það svo skrítið að við getum ekki átt hana sjálfur. Við þurfum að láta aðra safna þessu saman og það hefur mikið vatn runnið til sjávar og það gaman að sjá söma tölur í þessum málum hvað eru skemmtilegar. En þetta virðist nú vera eiginlega breytast í fjárfestingafélag. Þeir vinna ekki eftir nafninu, þetta heiti lífeyrissjóður og ég skildi það að þeir ætlu að borga mér svona sæmilega lífeyri þegar ég í 67 ára. En nú virðist það ekki vera við skoðum til dæmis ársreikninga lífeyrissjóðs verslunarmanna fyrir 2012 að þeir eru að borga lífeyri 8 milljarða króna en hrein eignamyndun á sama ári 2012 er 56 milljarðar. Þetta er talsverðu mismunur. Hann rosalega mismunur en það mjög gaman að sjá þessu tölur en það voðalega skrítið að heyri í þessum mönnum þeir alltaf að tala skuldbindingu. Nú ef þeir eru svona klárar vita hvað skeður eftir 5 ár. Nú, af hverju töpu eru þá í rauninu? Ég næði því ekki. Ég held að menn sé bara verði eins og Andrés Önd með stóra gullrúu og þeir vilja bara fá meira í rúuna. Þeir vinna þannig, enda sérðu áskýslunar hjá þeim, að þeir eru búin að borga eldri borgunum þessi sjóður, þá gat hann lagt fyrir 56 miljardar og átti 400 miljardar fyrir. Svo þykist hann ekki geta að hakka lífeyri til okkar. Ég vil standa á móti þessum mönnum og sína hann með að svörtu og hvítu að eiga aðgangs eftir árið 56 og borga bara átta. Ég bara trúi þessi ekki en þeir vilja nú ekki mæta mér þessir háherrar hvernig sem á því stendur. Já, það engi spurning ef við skoðum þessa tölur, þá eitthvað sem að og ég tala ekki ef við skoða svo þessa krossmyndun hjá þeim. Þeir eiga orðið annaðhvert fyrirtæki og eru þeir svona klárar að stjórna þessum fyrirtækjum allt í einu. Ég held að við séum að komast bara inn í aftur gamla systemið, það voru til hérna gamla sambandið, hvernig fór það, herra var orðið svona stórt. Þeir réðu ekkert við þetta. Hvað sambandið? Veit Íslendingar nokkuð hafi verið til? Það farið, ekkert eftir. Og ég hattun þetta þegar þeir eru búin að dreifa peningunum í öll þessi fyrirtæki. Ég hattun við þetta. Og ég spyr, ég raun að veru, ég ekkert að móti að hjálpa fyrirtækjunum. En þeir taka allt frá eldri borgurunum. Og þeir eiga bara að geta svona í kalla dag. Helgi segir að sjóðirnir eigi að vinna meir í þá og sjóðsfélaga. Þetta séu lífeyri sjóðir en ekki fjárfestingasjóðir. Meðal annars með því að byggja hagkvæmar íbúðir fyrir sjóðsfélaga til að eiga áhyggjulaust ævi kvöld. Mér finnst að þeir séu farin að stefna frá okkur í vitlusa átt. Það er kannski allt í lagi að fara í þessa átt líka. En byrja þetta heiti lífeyri sjóður og ég má fá lífeyrir og þeir mega gera eitthvað fyrir okkur að létta lífið og ég tala ekki það sem ég nú búin að vera að tala að búa til kannski einhverja litlar íbúðir, þá gætum við selt stóru íbúðinni sem í hverfi með skóla og barnaheimili að því við eignumst ekkit vola mikið að börnum eftir 67 sko. Nei, það vil nú oft vera þannig að það fæ ekki börnunum þá.
Helgi hefur vissar skoðanir og efnahagstefnu stjórnvalda í gegnum tíðina og gefur lítið fyrir íslensku krónuna í þeirri stöðu sem hún nú. Fariði með íslensku krónuna til útlanda. Veit ég hvernig verið tekið á móti? Við eigum engan gjaldeyri. Þess vegna eru gjaldeyrishöft þetta. Það ekki til í buknum að neini dólarar. En það búið að prenta fullt af íslensku peningum. Og við erum bara búin að prenta allt og mikið. Þannig að viltu meina jafnilega eign lífeyrissjóðanna sé einhverju leyti fróða? Já, kannski íslenska krónan fróða öllum, ég veit það ekki, ég get ekki dæmt það, en eins og ég líti á þessu krónur í dag og við verum í íslensku krónuna og hún gott og blessað, en það streymir inn til þess að manna, nú það vonlaust að hakka kaupi hérna 2% hjá þeim láglaunauðustu, en það hefur enginn talað um það, bak við tjöldin, ég ætla ekki að rekna þessa prósent út fyrir ykkur, að þeir vilja fara úr 12% í 15,5%. Hvað skyldi verið mörg prósent hakkuð allan á milli til að leifa sérfræðingum að reikna þetta út? Það talar enginn þetta. Það náttúrulega engin spurning hætti villuskefi og ég fletti svo hérna af því ég var nú fekk nú þá hugmynd einu sinni. Ég eitt gallup gera könnun og hvað stendur í þessari könnun? Mennirnir vilja bæði sem eiga lífeyrinn og borgi hann 75% með þessu sem ég hef verið að tala um. Þetta alveg ótrúlegt að menn fara ekki eftir þessu. Svo segja bara menn út í bæ, ég Helgi bara kifti þetta af því að það passar þeim ekki. Þetta gengur ekki upp og það út af ykkur að þessa umræða öll í gangi í dag með lífeyrissjóðana, það út af ykkur. Nú, svo alveg með það á hreinu ef við horfum nú á þessa mynd hérna, hérna ein kona í 12 fermetra herbyggi, jafnvel með annari konu. Stormur, ég vil ekkert vera með þér í herbyggi hér voru hún gammal, út hundleiðilugur. Já, já, svona staða getur komið upp. Akkurat, hún á ekki komið upp. Við vorum að borga þessa peninga og þetta eru bara smá peningar sem ég að byggja að byrja að byggja þetta upp af því þá losna starri íbúðnar. Fyrir sem er bæjarfélagin sem uppbyggð með búðum, þjónust og öllu. Við getum bara að vera á góðum stað og láta okkur líða vel. Helgi spurður hvort þessar hugmyndir séu í takt við þá ávöxtunarkröfu sem gerði til sjóðanna. Sérðu fyrir þeir að svona uppbygging leigubúða fyrir eldri borgara og síðan hjúkrunarheimili og annars slíkt geti ja, staðið undir þeirri raun ávöxtun sem að krafist af hálfu sjóðanna? Já, sko, þeir hafa fengið sem ég byrja að tala lífeyrissjóðanna, hafa fengið bara skatt fyrir allt í kassan 200 miljard ári. Það eru 10 ár sem ég byrjaði. Þeir eru búin að, nú eru komin 2400, ég ekki búið svo tölu til. Hvað segja sérfræðingarnir? Ég vildi nú að ykkur sem að hlusta á þetta spjall okkar raunum að hjálpa mér að rikna þetta út. Er ég að bulla ykkur að vitlisu? Ef ég að bulla ykkur að vitlisu, hvernig get ég verið þá með 200 manns í vinnu? Sem allir þurfa að borga lífeyrissjóð. Hver einn og einasti? Helgi segir mikinn mun á vinnubrögðum þeirra sem hann kallar gömlu lífeyrissjóðana og þeirra nýju, en hann hefur persónulega reynslu af þeim málum. Svo náttúrulega lífeyrissjóður ekki lífeyrissjóður, ég get ekki glemt því að sem betur fyrir eru komnir lífeyrissjóður sem heitir frjálsi lífeyrissjóðurinn, að hann vinnur allt öðru vísi. Akkur ef að makin deyr á miðri leið, akkur skilar hann peningunum tilbaka. Það engin skuldbinding, maðurinn farinn. Þannig að þegar að tveir eldri einstaklingar eiga, ja, hvað við segja, eiga áhyggjulust ævi kvöld, svo fellur hann að frá að þá sé haldi þeir fé eftir eins og þetta núna. Já, þeir gömlu lífeyri svona gera það, en frjálsi lífeyri svona vinnu þannig að þegar að makin, við skulum bara segja, makin fellur frá eftir 30 ár, nú þá bara skilar hann 9% í dánabúið. Það ekki flóknar að það og ég get nú kannski sagt þessa sögu enn einu sinni enn af því ég misti son minn og þessi lífeyrissjóður ekkert mjög gamall. Nú, þeir sendu 10 miljónir í dánarbúið. Hann farinn. Það engin skuldbinding. Nú, svo var ég svo óheppin á konanfór líka og ég held að fólk átti sig ekki alveg á þessu. Það eru sumir hennar snúa út úr að þetta sé viðbóta lífeyrissjóður. Þetta þessi 12% og þegar konan mín fjall frá líka, þá var mér sendar 8 miljónir því hún farinn. Og ekki nóg með það, að dæturnar mína fengu sískori 1,5 og ég var nú daldið lengi að fatta af hverju þær fengu það og ég ætla kannski að leggja þá spurningu fyrir því af hverju þær fengu það. En það hafa sannlega verið í sama lífeyrissjóði? Ég hafa sami lífeyrissjóðurinn að því ég á bara 70% eftir konuna. Og þær fengu sískora, svona eða lífeyrissjóður að vinna, það ekki skuldbindi ekki úr tvarinn.
En þessir menn vilja bara hirða þetta alltaf mann og segja svo bara geta ekkert gert fyrir okkur. Bara ekkert. Helgi segir að sjóðirnir ættu að láta hærri upphæðir renna til sjóðsfélaga en gert er. Þetta hafi ekki alltaf verið arðbærið verkefni? Nei, þetta náttúrulega áhætt að hjá svona köllum og ég ætla nú ekki að vera að gaggrína þá endilega fyrir það hvað þeir eru að gera. Það verða kannski aðri í því en mér finnst bara þeir borga hérna 8 miljarða í ellilífeyri, geta lagt fyrir 56, lagt fyrir 56, þeir hefði alveg geta borga 10 og lagt fyrir bara 54. Ég tala ekki mér hefði látið nú 2 miljarða. Í uppbyggingu fyrir fallega stúdíu íbúðir, þá hefur lagt fyrir 52. Er það ekki helvíti gott? Og eiga 400 miljardar fyrir. Kunni ekki menna að deila lengur eða eitthvað. Ég spyr bara, erum við orðinni tölublindir? Helgi segir að starfskraftar eldri borgara gætu vel nýst betur og hann segist vel treysta sér til að reka lífeyrissjóð. Ég held að hafa verið að tala dagina úrlinga væri eitthvað lesblindir. Ég held að þurfa að rannsaka hvað eru margir tölublindir. Ég það rétt sem þar kannski að skoða það rétt. En mér langar samt að heyra skoðun þín á því varðandi uppbyggingu á einhverjum skonar leigumarkaði fyrir eldri borgara. Er þetta að þínu mati raunhæf leið fyrir lífeyrissjóðinn? Það engin spurning, þetta heitir lífeyrissjóður. Við eigum að byggja skemmtilega litlar íbúðir svo við losum okkur við þá stóru sem alltof stór. Viljum vera þarna og ég segi lífið sem 67 eða 70 betur má ekki jafnir nota okkur til þess að reka þetta. Getur hún amm ekki baka pönnuköku á mánudegi? Hún gerði á föstudaginn. Af hverju getur hún ekki á mánudaginn? Betur, ég veit alveg hvað ég orðin gamall, ég veit ekki segja frá því, ég orðin svona gamall. Betur, ég geti alveg rekið eitt lífið svo, sko, þó ég sé að vera 72 ára, sko. Þú vilt meina að fjöldin og yfirbyggingin í lífeyrissjóðakerfinu þetta séu öllu hófi? Já, þeir eru alveg með eitt á hreinu hvað þeir eru að hafa góð laun og fína bíla. Ég alveg klára því engin af þessum höfðingjum gætu búið til fyrirtæki og skaffa sér þessi laun. Engin. Ég bara skora þá að sína mér það. Ég veit þetta hvernig þarf að halda á skublunum og hakunum. Og átt... 50 sinni, ég get ekki nefnt tölun, hún svo reikaleg, þá held ég að þetta sýir til höfus. Þú þarft að vera með smá pressu, en eða rúa svona inn peningarnir, ég held að þetta stýir til höfus og mér finnst persónan vinnubröðan hjá þeim að vera þannig að sýna ekki eldriborgum þá sóma tilfinningu að það séu hérna að vera að byggja sæmileg hús fyrir okkur sem við gætum haft á gott í, að skulum vera til herbygg í dag, ég ætla náttúrulega að taka ofan fyrir þeim manni að hann skildi hafa dóttir þegar huga búa til elli heimil á hringbrautinni, sko, þá sko, fyrir halvur öðru, sko, að það skulum vera að nota þau herbyggjan fyrir tvo einstaklingar. Engin aðsta. Þetta til skammar og bara, ég bara nægis ekki, bara ég held að maður verið að fara heimsækja þessa gæja og snú upp á hendina þeim. Maður gerði það þegar að menn voru óþækkir í gamla daga. Hágæða eldhúsinnréttingar á góðu verði og vaxtalaus greiðsludreifing í 12 mánuði. Innex innréttingar, Fosshálsi 1, innex.is. Við lyftum þér upp og lögum leka, leigjum út körfubíla og lyftur þegar þér hentar körfubíla.is sem 565 40 30. Hreint loft eikur velíðan, Ísmann hefur mikið úrval af pokasíum fyrir loftræsti kerfi að lagera síðumúla 28, Ísmar, umboðsaðali Flatwoods og Honeywell loftræsti búnaðar. Rafgeymar fyrir bíla, vinnuvélar og báta. Mikið úrval. Rafgeymasalan, Dalsraun í 17, Hafnarfirði. Sandblástusfólía, skiltakerfi, bílamerkingar og fánar, merkismenn.is. Skiptum skoðun, það ódýrara. Tékkland bifreiðaskoðun, Borgartúni, Holtagörðum, Reykjavíkurvegi og á Akureyri. Tékk. Kristadesign.is. Gjafavara, fermingargjafir, skreytingar og íslensk hönnun. Opið alla miðvikudaga milli klukkan 16 og 21. Kristadesign.is. Fasteignasalan Ás, Hafnarfirði, áratuga reynsla. Traust, örugg og góð þjónusta, ánægðir viðskiptavinir og gott umtal er okkar besta auglýsing.
Fasteignasalan Ás, Fjarðargötu 17, aus.is. H220.is er fréttavefur Hafnfirðinga. Fréttir, mannlíf, menning, fróðleikur og margt fleira. Frétta og mannlífsvefur Hafnfirðinga, h220.is. Blómabúðin Dögg, útfararskreytingar, kransar, kistuskreytingar, blóm segja meira en 1000 orð. Dögg, Bæjarhrauni 26, opið til klukkan 21, öll kvöld, blómabúðin.is. Loksins klukknahljómur er 100 ára saga fríkirkjunar í Hafnarfirði á aðeins 4900 krónur. Bókin fæst í safnaðarheimilinu, fjarðarkaupum, burkna, HRLi, kirkjuhúsinu og á fríkirkja.is. Lífeyrissjóður verslunarmanna greiddi 8 milljarða í lífeyri árið 2012. Sama ár jókst hrein eignasjóðsins 56 milljarða. Á sama tíma er neyðarástand í húsnæðismálum aldraðra, fólkinu sem á peningana í lífeyrissjóðunum. Er ekki komin tími til að nota lagaheimildir frá 2011 byggingu á leiguíbúðum fyrir aldraða? Helgi Vilhjálmsson, eldri borgari. Fiskbúðin Trönuhrauni ætlar að hafa fisk í matinn, spriklandi glænýr fiskur á hverjum degi, mikið úrval fiskrétta. Við veitum góð ráð, enda fiskur okkar fag, fiskbúðin Trönuhrauni 9, við tökum vel á móti þér. Gleraugnapétur, góður fyrir augun, Gleraugnapétur, Garðatorgi 7, Garðabæ. Þjóðlegt þorrahlaðborð frá Veislulist, við búum þorramatinn til sjálfir og hægt er að fá hann sendan í sali, heimahús og panta í veislusal. Þvottahúsið Reykjavíkur vegi 68, fatar hreinsun síðan 1966, öll almenn hreinsun, sérhæfð meðferð á vönduðum fatnaði, hafðu allt á hreinu, það marg borgar sig. Þvottahúsið Faghreinsun Reykjavíkur vegi 68, Hafnarfirði. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Það eru líklega fá störf sem á augabragði geta breyst úr því að vera rólegheitar starf yfir í graf alvarlegt, kröfuhart og oft á tíðum hættulegt starf þar sem hver mínúta sem líður og minnstu mistök geta skipt sköpum milli lífs og dauða. Starf slökkviliðsmannsins, sjúkraflutningamannsins eru fáum störfum lík. Menn þurfa í grunninn að vera jafnvígir á slökkvibíl og sjúkrabíl, slökkva elda, beita járnaklippum, endurlífga og bjarga þannig mannslífum og allt þetta á nokkrum mínútum. En fátt er nú reyndar gæfuríkar en það að bjarga mannslífi. Við í stormaðum Hafnarfjörð, stormuðum á dögunum á slökkvistöðinni Hafnarfjörði til að heyra í mannskapnum, fræðast og skoða og við kíktum eins og það sem sagt á bakvið tjöldin. Varðstjóri vaktarinnar sem við mættum á var Þórir Steinarsson og var hann búinn að skipa mönnum niður á bíla og hvaða hlutverki hver og einn hefði í hverjum björgunarbíl kæmi til útkalls. Við byrjuðum á að forvitnast hvaða hlutverki varðstjóri gegni í útkalli og hvaða ferli fari í gang þegar kemur til útkalls. Já, svona allir hérna þá sit ég hérna fram í og hef bílstjóri hérna til þess að keyra fyrir mig og þá er náttúrulega að vita hvert við erum að fara. Átt okkur á því, það er svona fyrsta sem skellur hérna sem kemur upp í hugann, þekki ég staðsendinguna, veit ég hvert ég er að fara, þá fer ég að hugsa um næsta. Eða þarf ég að fara að setja í tölvuna, heimilisfangi og alltaf nummer 1, 2, 3, þá er það að bjarga lífi, er einhver inni, þurfa að bjarga einhverjum út, er það fyrstu aðgerðnum okkur á staðnum eða erum að fara að slökkva eld og að bjarga verðmætum. Er eitthvað sem veitir þessar upplýsingar í jafnvel á leiðinni? Já, þetta kemur sérst allt í gegnum neðlínuna, einn, tveir. Og þau reyna að taka eins mikið upplýsingum og þau fá í gegnum síma og miðlega til okkar. Og það gerist oft að þau fá fyrst bara, það er eldur einhvers staðar og ekkert meir. Svo bara æðu á stað og svo kemur svona nánar, er þetta annar æðu og í hvernig húsnæði, er þetta einar húsnæði, er þetta íbúr húsnæði. Þannig að
Við þurfum að spá í það. Þurfum við að hafa körfubíl með, þetta þriðju hæð, þetta kjallara. Hús í steinhús eða timburhús. Það dólit hvort þetta timburhús eða steinhús. Miklu meiri eldsmatur í timburhúsinu. Þórir segir að leikmenn getur skipt sköpum í mörgum tilvikum þegar að slökkvilið er á leiðinni. Einkum við að gefa upp fyrstu upplýsingar vettvanginn og þannig flýtt fyrir og greitt veg slökkviliðsins. Ef þetta náttúrulega eldur í húsi, þá náttúrulega spurningin með það fólk sem á heimar veit að alla, getur að vera fullviss að það ekki inni, það allir komnir, pass alla. Láttu fólk ekki tínast í burtu hlaupin í næsta hús, þetta vin á vandamanna, þá þeir eru alveg viss það, það allir í fjölskyldinni komnir út. Það ekki þegar við höfum kosið koma á staðan, þá ekkit vita, við bara inn leita, svo kannski við komum til farin, en ekkit inni. Þannig að það er ýmislegt sem að fólk getur gerð svona á vettvang. En á leiðinni í útkall, hvað reikar hugann á leiðinni á brunastað? Jú, það náttúrulega svolítið spenna, hvernig tekst maður á og því það ekkert, það einhvern veginn útköllin verða aldrei eins. Það eins og sé engin heldur, ekkert slís, að það eins og verða alltaf einhvað öðruvísi heldur en síðast. Þannig að svo, þetta náttúrulega kerfi okkur, við förum yfir atvikin eftir á. Svo spáum við hvað gerðum við rétt, gátum við gert eitthvað betur, reyna að læra á því. Svo förum við kannski svipan, kannski tilfelli aftur og þá nú gerum við þetta alveg svo síðast. Nei, þá bara einhvern veginn aðstæðan þannig að það ekki takt ekki eins og síðast. Þórir segir að í þróun séu stöðugt betri upplýsingar brunastað borð í bílunum sem menn geti kynnt sér á leiðinni, þar á meðal húsateikningar. Já, það eru sko, við erum með einam uppi hér sem heitir svona aðkoma áallanir. Við höfum verið að vinna í því að gera svona aðkoma áallanir við svona stærri húsin ennþá og það er svona að aukast. Og svo var þetta svona tölvu formi, það var ekki alveg, þetta er ekki alveg komið, en það er búið að hanna og ef er hann alltaf að þú átt bara að geta ítt á húsið þegar við komum á staðinn, þá færðu teikningu, grunntekningu og ég hef svo að það verði svona framtíðin. Þórir segir ekkert útkall eins, en byggingarnar getur verið æði mismunandi viðureignar í bruna, erfitt getur verið að halda hópinn, og koma að nauðsynlegum slökkvibúnaði. Svo náttúrulega erum við með líflínur og slöngur en þetta getur allt flækst og farið út þannig að það er mjög mikið atrið að vera með þetta svolítið á reynu. Þannig að þið getur ekki endilega alveg treyst á að slangan hjálpa ykkur tilbaka? Svona, ég vil eitt án að gera það en það getur alltaf gerst einhvað sem við eigum ekki vona og við erum að fara inn í herbyggju og næst og næst og þetta komið kannski svolítið flæki og getur gert sko leiðina tilbaka erfiðari eða svona flóknari. Nútíma slökkvibílar eru í raunorðnir margt og mikið meira heldur en bara slökkvibílar. Þetta er í senn, jú, slökkvibílar, en einnig er þetta orðin björgunartækja bílar. Slökkvihlutin snýst jú fyrst og fremst getu til að slökkva elda og dæla vatni og öðrum slökkviefnum eins og fróðu og síðan reyklosa. Þessi skápur hann hefur upp að bjóða hérna, þetta eru auka reykjöfunarkútar sem við höfum til að bæta á. Ef við klárum tækin sem við erum með um borð, þá getum við tengt þessi tæki á hérna, grímin okkar aftur og farið og unni lengur. Og svo erum við hérna með svona reykblásara sem við notum til að yfirþrýsta, búti yfirþrýsting á hérna, byggingum. Já. Þannig að við hérna... Þetta er sem við hægt að reyklosa. Já, reyklosa, já. Þetta hérna, háþrýstikefli, er svona fyrsta árásalögnun okkar í svona smærri eldum og það er gott að fara með þetta inn í hús því hún er svo fjál hún er ekki að festast mikið í hurðakormi. Notiði þeir eru að reyka eða notiði slöngundan til að ræta tilbaka? Já, við notum það alveg hygglust. Það er alveg, þetta er oft okkar líf lína ef þannig bjátar á. Hérna höfum við inntök, sver inntök til að taka við vatni annarkort frá bruna hana eða annar dælubíll hann fæðir okkur og við getum skilað af þessum bíl ef hann fær nóg vatnsmagn 4800 lítrum per mínúta. En samhliða því að vera slökkvibíll er þetta jafnframt tækjabíll þegar alvarleg slys verða, til dæmis bílslys þegar beita þarf klippum og töngum og jafnvel að það þurfi að saga í gegnum stál og steypu ef svo ber undir til að bjarga mannslífum. Segja má að sjúkrabílar í dag séu orðnir eins konar slysadeildir, litlar slysadeildir,
þar sem saman fer hátt menntunarstig sjúkraflutningamanna í útköllum sem krefjast þess að fullkomin búnaður sé um borð. En hvaða viðbúnaður fer í gang þegar tilkynning berst um slys? Í alvarlegri tilvikum sendum við tvo bíla. Ofta við skiptum þessi fjóra svona forgangsflokka hjá okkur, bara sem við skammstöfum bara F fyrir forgang, 1, 2, 3 og 4, og það sem F1 er mesti forgangur og í þá fara mjög gjarnan tveir bílar. Það eru fjóru menn, tveir í okkurum bíl og að minnsta kosti svona byrju. Þegar útkallið myndið í mesta forgang fer ávallt með svokallaður bráðatæknir sem hæsta menntunarstig sjúkraflutningamanns og hefur hann talsvert miklar heimildir til inngrips. Í F1, fyrsta forgang hjá okkur sem við kallum með þennan F1 flutninga þá alltaf boðaður bráðatæknir sem efsta menntunarstig á sjúkraflutningamönnum. Það eru menn sem eru búin að taka eins ás nám á háskólastigi í Ameríkunni og mjög svona hnitmiðað og markvist nám og síðan koma að minnstakosti þrýr þá sem eru yfirleitt þar sem við kallum neðabilsmentaðir, það er svona miðstíð hjá okkur, við erum þrjú menntunarstig, það er grunnmentun, neðabilsmentun og síðan bráðatæknir. Og í F1 þá fer alltaf bráðatæknir, hann hefur heimild til þess að til ansi mikill að inngripa í slíku tilvikum, bæði með að barkaþræða og lífveggjafir. Þá erum við með í öllum bílum hjá okkur hjartastuðtæki eða sem er miklu meira heldur bara hjartastuðtæki. Þetta tæki er þannig að við getum gefið rafstuð í hjartastoppi, við getum tekið fullt hjartalínurit, rétt eins og tekið er bara inn á bráðamóttökum eða inn á spítalum og við getum sent hjartalínuritið úr tækinu, beint úr tækinu inn á bráðamóttöku, birtist á bráðamóttökun í Fossvogi og þar getum við síðan með fjarskiptum að sambandi lækni og hann lesið úr línuritinu hvað er að hjá viðkomandi og gefið sína ráleggingar um meðferð eða oft er það reynda þannig að við leggjum inn einhverja hugmyndir um meðferð og þeir þá annarkvort samþykja eða koma með einhver aðrar leiðir. Síðan erum við með þetta gula og bláa, þetta er það sem við köllum sog og það er þá til þess að soga upp úr vitum á fólki þegar við erum meðvitundarlausu og slíku þegar getur ekki haldið sínum öndunum við opnum sjálft. Birgir Finnsson er varaslökkviliðsstjóri slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Hann segir slökkviliðið hér á höfuðborginni standast villilega samanburð við sambærileg slökkviliði á Norðurlöndunum. Þá segir hann margskonar hagræðingu felast í samkeyrslu sjúkraliðs og slökkviliðs en hnútur hefur verið á samningum sjúkraflutninga eins og margir þekkja síðustu misseri. Og það er mjög margt í þjálfuninni sem að samnýtist gagnvart svona útkallsþjónustu, menna fjarskipti, ýmis samskipti við fólk, grunnurinn í því að tryggja eigið öryggi, þannig að þú færir svona, grunnurinn nýtist þér mjög vel og sem dæmi þá höfum við fengið inn marga björgunarsveitamenn sem hafa þá ákveðin og mjög góðan grunn inn í starfið. Síðan menntum við þá að menn fara og taka bæði í slökkvi og sjúkraflutningana og þetta er svona 3 til 4 ára ferild sem þú ferði í gegnum frá því þú byrjar í grunnnámi, tekur fornám slökkulismannsins, vinnur í svolna, nokkra mánuði og bætir alltaf von á þig. Og alltaf ertu svona í báðum þáttunum, þannig að þú ert að byggja þig upp. Já, þannig að það er ekki alltaf sama fólkið sem er á sjúkrabíl og sama fólkið á slökkubíl. Jú, þú ert í raun og veru þannig að þú ert að taka en færist svona aðeins á milli, svona í upphæfi ertu meira í sjúkraflutningunum, en ert að ná þér og mennta þig og ná þér í reynslu varðandi slökkuhliðina. Og síðan er það eftir þessi 4 ár, þá ertu komið með grunninn, þá ertu slökkviliðs og sjúkraflutningamaður hjá okkur og getur sinnt hvoru tveggja, en þá kannski fara menn að sérhæfa sig aðeins meira. Þá fara sumir meira inn í slökkulhliðina, sumir verða kafarar, þessi kafi í sjó og vötn, aðrir fara í verða yfirmenn, síðan er það sem sagt að fara í aukna menntun í sjúkraflutningum og verða svo kallaði bráðatæknar. En við erum með 16 bráðatækna sem er það hæðsta menntunastigið hjá okkur á vöktum í dag. Hvaða heimild hafa þeir til dæmis sem við fyrstu hjálp?
þeir hafa, sko, þetta náttúrulega stigið í þessu, grunnmaður, má gera minnst, síðan kemur neðarflutningamaður, ákveðin lyfjagjöf, endurlífgun náttúrulega alltaf og annars slíkt, og svo þegar út komin upp í bráðatæknina, þá hefur hann bara meiri, hann hefur fleiri úrræði, hvað varðar lyfjagjöf og inngrip í, sem sagt, hjá viðkomandi, þannig að þetta svona stigskipting, það eru fleiri lyf sem hann má gefa, heldur en hinn stígin. Við verðum að sinna öllu því sem upp á kemur. Við getum verið með sólarhringa sem fara yfir 100 flutninga en svo getur það farið niður í 30-40 og það eru svo miklar sveiflur í þessari þjónustu að þú getur verið með klukkutíma þar sem að allir bílar raunni og svo næsta klukkutímanum er 4-5-6 farnir út og það eru þessar sveiflur í þjónustunni sem að gera hana auðvitað líka erfiða þar að segja að fást við hana og það er meðal annars styrkurinn okkar að við erum að samnýta slökkvilið og sjúklandingumenn og getum þá eftir því hver þörfin kallar að sint þessum hlutum. Nú þá fyrir þess að ljúka hjá okkur í kvöld. Við höldum áfram að viku liðinni að spjalla við Helga Vilhjálmsson í Góu og áfram að fræðast starfsemi slökkviliðsins og ræðum þá við varaslökkviliðsstjóra og slökkviliðsstjóra. En við endum þetta á tónlist sem að krakkarnir á Hlíðarbergi sungu fyrir okkur í tilefni þess að við erum að storma Hafnarfjörð. Verið þið sæl.